Kä ciɛ manɛ lam jɔrɔ duɔp lam kä ruac kɛ ciɛ manɛ thil ram cä ruac kɛ jɛ kɛ ciɛ manɛ. Ciɛ manɛ Puɔt Kaŋ thil ram cä ruac kɛ jɛ, thil ram cä jɛ, cä ruac kɛ jɛ. Ma cä contact. Kuŋ la nɔnɔ ba ŋul gɔr kä ran cɛ la gor bä gor ran wai wä gor cɛ la gɔa ku. An gor ran na bi di na kueŋ kä ma cakɛl na. Gɔa nɔ ran mi cɛ wä kä rɔ kum dɛ mi tɔt bi wä jiök, bi jiök a tɔ ŋi̱i̱ ŋän ŋaŋ ŋaŋ ŋän mi yuarɛ ji̱ kä ma wä yuarɛ ji̱ kä kui̱ wä nɛ nɛ ruac dan ci lar pan nɛ nɛ ruac mɛ wä gor cakɔ gor cakɔ jiɛ ɛ pɔs ɛ dirɛ ɛ thilɛ ma te thin gɔa gɔa kɛ ŋa̱r mal kɛ ŋän yuarɛ ko gor bä make sure wä ciɛ liŋ a gɔa. That's it. Jɛ la gor kɛ. Thilɛ cɛ bi mɛr thilɛ ciɛ manä ti cɛ ruac kɛ kɛ ko mi wayɛ wä mɛr cɛ ruac kɛ ciɛ manä kiɛn cɛ mɛr nɔ ko jiɛ kac. Ti rɛy diɛn kac ti rɛy diɛn kɛ riɛm ti rɛy diɛn jiɛ kac rɛy diɛn. Jiɛ kɛ wä ba yi wä kɛ baŋ mɛr ram mi lɛr kɛ kumɛ yi garɛ ka thin kɛ diɛn mɛr ram mi ci lɛr kɛ kumɛ yi garɛ thilɛ kɛ. So diɛŋ mɛ ram mi go̱o̱n wä bi mac mi go̱o̱n bi lɔ jan jiɛ bä lɔ jan ŋɛɛr dee wä garɛ thilɛ kɛ. Go̱o̱r tɛn i̱ kɔl a go̱o̱r kɛ bi lɔ na ŋɛɛr. Go̱o̱r kɛ bi lɔ na pɛn ba jiök garɛ thilɛ kɛ thilɛ kɛ thi̱n. Kɛ ram nan go̱o̱r bi lɔ na buɔ̱m mi cit wä tuɔl lakin bɛ jiök go̱o̱r ni tharɛ. So na information ni ŋuan kɛ. Adith mal mi diɛ lɔŋ, Adith biɛl mal diɛ lɔŋ kä Nebraska. Information ni ŋuan kɛ. So jiɛk ɛ ɣöö raan bi duɔl ar in te di mɛ kä rum bɛ wä bɛ raar ciɛ gua̱a̱dɛ cä ila nhɔkä. La jiön na riɛk yɛ tuɔɔk go̱r ni jɛ kɔn diaal. Kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ go̱r ɛ kɔn diaal cɛ ŋän kä rɔadɛ. So kä jiɛk ɛ ɣöö raan bi rɔ nam bi wä wala ɛŋa ni latdä pan jiön ni yɛ mi wiak kɛ wä na yɛn ja̱a̱ŋ aŋgarä. Cä wee kɔn ji̱ Pan Gaŋ ni ti ŋuan. Dɔ̱ŋ lo̱k raan ciɛ manä, but ci nɛy kɛ lo̱k in ciɛ manä kɔn ti kɔn cia yiɛn. Kɛ ɣöö kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä ci nɛy kɛ lo̱k. Lakin kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ gaat South Sudan mi tekɛ mi guɛy ciɛ bia lukni kɛ dee kɔ guɛy yɛ. Lakin mi wiaa ben kä bia kä bath. Den nɛ yɛ jiɔ bä, banɛ wä guɛy wanɛ thi̱n ɔ. Banɛ wä guɛy wanɛ thi̱n, dee kɔ yɛ jiɔ nɔ kɔn. Dee kɔ yɛ jiɔ banɛ wä guɛy wanɛ thi̱n ɔ. Dee kɔ yɛ jiɔ banɛ wä guɛy wanɛ thi̱n ɔ. Lakin mi tekɛ duer. Yes, ran te duer ba lu. Tekɛ kɛ South Sudan, cikɛ wä rɛc, ca rɔ thilim kä kumɛ kɛn nɛ ɣä, ba kɛ lu kɛ luɔk lɔk kɛ gaat Nasir, yes, ba kɛ lu. Ci nɛ gak thi̱n nɔnɔ. Ɣä ba kɛ lu. Lakin cikɛ dee na kiri cuɔ̱ndiɛn ŋa̱c kɛn a dueriɛn. No. Cakɔ dee nhɔn. Ya, mi gɔw kä 100% gɔaa. Cakɔ dee nhɔk, ɛn wä nɛ nɛ ji̱ ni bi gaat kɔ bikɛ na, yes, bikɛ cuc luaak kɔ luaak ɛ luaak. Bikɛ cuc luaak, bikɛ te juath, ɛ luaak ɛ luaak. Kɔn thiec in cäŋ yian nyin kɛ America mi nɛ wä ni yian ji̱ kɛ cuɔ̱ndu kɛ yian ji̱ kɛ dueru. Ŋuɔ̱tdɛ bi cuc kɛ ɣöö yieen. Kɛ ɣöö yieen cɛ cɛ kɛ hotel, ci wä ni ji̱n hotel, wä ni ji̱n thiec in. Bi cuc yɛ puc, bi te ti ŋuan ti bi lo̱ puɔ̱nydu, thiec in. So jɛn an dee lar yɛn nɔnɔ, ɛn wunɛ nɛ ŋän, thilɛ ram ma bä yɛ mɛt kɛ jɛ, cɛ jɛ. Ɛ kɛn ti gɔr kɛn a ti, thilɛ ram mi gɔaa mi cɛ mɛr jɛ kä cie manäkiɛn, ka ruac kɛ mänkiɛn, kä ka ruac kɛ gaatkiɛn. Kɛ jɛ kac mi bi lar ji̱ raan. Ɛ kä run dɔ̱ŋ bɛ rɔ wä riɛl cɛ bi wä la gua̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö min bia ŋa̱c kä ja̱ŋ. La mɛɛdɛ yɛ cɛ duɔl la̱t. Kä kä duɔl run bɛ ku rɔ nyɔl lät ni go̱o̱rä bɛ la̱t. So mëë danɛ ci kɔn tuɔɔk kä Matip, da la lesson kä kɔn. Kɛ ɣöö Matip mëë ca ŋa̱c ɛ kɛn wä nɛnɛ go̱o̱r kɛ wä nɛnɛ ba näk kɛn. Cukɛ bä raar kɛ ɣöö ci Matip ɛ cɛ li̱w. Yɛn nɛnɛ kuɛ jɛ remember ɛ gɔaa yɛ la muɔc yɛ mi bia loc jɔɔk thi̱n bia remember bia car thi̱n yɛn Nuɔrä. Mëë dan wiɛ kɔn mɛr nɛnɛ ɛ Matip ɛ cɛ li̱w kɛ first time ci na dee yiëë kä Jubɛ. A cu dee nɛ Matip cukɛ dee ka raar Matip ɛ ca nä. Ci Matip ɛ cɛ li̱w kä Nairobi. Mi ŋäc yɛn ma moc yɛn remember. Cuɔ Matip kulɛ jiök ji̱n koc ɛ dee da̱k dhɔr. Cuɔ Matip kulɛ jiök ji̱n wër kä Litha wala rɛy ta̱a̱ tekä. Ɛ Matip within 2 days after cɛ, kɛ 1 week after cɛ ruac kä radio cɛ wä ŋän ŋuɔ tekä puɔ̱nydɛ puɔl ɛ banä kɛ ji̱ min tädi. After 5 days kɛ 6 days cuɔn cuɛ li̱w. Yala lar kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Ɛ plan an ba lar ma guɛc kɛn wi̱c jun bia riakä di. Sometime la guɛc kɛ bia riakä di. Yɛn Nuɔrä kɛ go̱o̱r ɔ gat dee kɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r. Lakin guɛc kɛ reaction dan. Mi wa kɔn jiɛ nhɔan ɛ gaat kɔn. Cakɛ bi na. Mark my word. Mi wa kɔn jiɛ nhɔan ɛ gaat kɔn. Ɛn ɛ ɣöö cikɛ dueer ku kɛ la ral a dueerɛ. Nhɔan ɛ gaat kɔn, kɔn Nuɔrä kɛ gaat Nuɔrä. Canɛ kɛ bi cɔl kɛ gaat IO, thil IO mi cikɛ dap dap kɛ Nuɔrä. Thilɛ mandiɛn kɛnɛ gua̱ndiɛn mi cɔal IO. Mi dee wee ba lat IO no kɛ gaat Nuɔrä. First kɛ gaat Nuɔrä kɛ wuni Nuɔrä. Cikɛ dap dhɔɔn Nuɔrä. Duɔp lam tɛ gaat rɛy Nuɔrä. Duɔ̱p Lam tɛ gaat rɛy Nuɔrä. Ɛ wur in cɔalɛ Puɔt Kaŋ tɛ gaat. Ɛ ŋa, ɛ gaat diaal tekɛ gaat. Cä Gatwec Lam Puɔc cä ku dee la̱t tɛ gaat, te nɛ gaat gan. So kɔn ɛn raan ɛ muhim kä kɔn tɛkɛ ciɛ manä. Thil ram mä mi ci mɔ mä di kɔl America ci yakɛ nä. Ɛn bi lɔ ca ŋut ɛ ka̱ny nhial nɔ jɛn ɛ jiɔ yɛ pal lɔ jun pi lɔ jun ci ka̱ny nhial.